أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxini o da hakuɲi, o da haxanta. Alhamdulillah, o da Alla tiga kemene kebe godo windi jomuya. A gede illen karandi jomuya. Walla ɲagana kiyen xeeri, a ga naro worsaxenga, a mantora Alla gano tanga. Kuɲinen dangiyen palle, alhamdulillah, waxini. O yirini sira nabawiya, Alla fare sallallahu alaihi wasallam a sira, a maxankuto, dagiri gollu beni be ɲa, dagi bire moxo be, xey faraxu, gela gemere magarine, a da gedi tampiyu beni wori, a do butun xasa, a do lesemo, a do sahaba xoro, sahabatul kiram, ridwanillahi alayhim, worni fonne ko kenga. Wajibi ɲani silamin cu kamanterin kandano, an na Alla faren cirantu sallallahu alaihi wasallam. Khairil bashar, tege foncu fosire, Allah subhanahu wa ta'ala gedi yugo be xonu nan xoto duna suya, o nan xawa fotunu, ken siranga Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalibi al-Hashimiyu al-Qurayshi. Alhamdulillah, waxini sira ke wodi jopa, wodi taxa naxata mbege, taxa karanga nani, taxa karaga ɲani lenki juzul khamis min sirati nabi sallallahu alaihi wasallam, asira al-atra. Alhamdulillah, ken gomu lenki kotanga tineni, septembre ɲerunga 2020, hijiran xaso be geni shahrul muharram, xeerin xaso, neman xaso, a 19. Sanata 1442. Alhamdulillah, alhamdulillah, o da Alla tiga, o da Alla mama waxini, a di ɲi o di jopa Alla faren sira sallallahu alaihi wasallam, o di fonne konŋe. Na wutu qabila be a gi be giya, i ge ɲi birene moxo be jahiliya waxatinga, sadu silamaxu ngarini. Nalli a gi bogu follaxe be ya, a gi bogu kisimeni be ya, a gi bogu fabeni be ya, a gi bogu bayini be ya. O di fonne kukunŋa, o se kompatama. Nalli na la wara bange ŋa tagumancu beni ge ɲi no, a do a bange mpale tagumancu beni gi ɲa. A do alhalani beni ge ɲi, a ge ɲi birene société be noxonŋa, alhalani beni ge ɲi no. Na fonne ko kenŋa. Nalli na la wara bange mpale alhatima gundo gigira gunga na la wara kenŋa saxen patiye, faben patiye finanu. Kembire na la wara saxen patiye. Kembire nalli kisime nalli fabutugunne. O di fonne ko a suwa maga legerni fabutugunnen kittenŋa. Alhamdulillah, tugunnaxunŋa alhalani beni gi ɲa, xey faraxun tagumancengeni. Kitabu dunko ngeri wori sada ga bangene na kuncu ko na fonne ko, kengeni Yahudu wa Nasara. Alhamdulillah, o di fonne ko, a do biya kebe a ge ɲi taxune, xey faraxun ngeri waxati be a joppe kan moxo, a do Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a ge ɲi baka soronŋa moxo be a gi lato bakiya, a ge ɲi tele xari hirayi gidin kummen noxonŋa, a ga tele Alla botunonŋa. Na lima Jibrilu ga ɲini nonŋa, a garini na xaranŋundi, a garini xey faraxun garini, ken ni ɲi yaxarin cire ke ga birene, Ummul Muminina Khadija bintu Khuwailid. Na la wara, Alla fare sallallahu alaihi wasallam, yaxundangiyen pale na la wara, tora be Qurayshini ngedi soxa kamma, a di sahabani, a do lampunto beni ge ɲi silamaxun noxonŋa, i gero silamaxun noxonŋa, i ge ɲi kitu beni kitu surugi fe, i gedi ɲanga man xata, i gedi toro do ken batenŋa. Na la wara Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a sahabani ngeri tampiye be wori, mi ga ɲana i tore, i tore, i tore, i tore, kafirini maxa, digan buren ŋoyi, roxo maxantaxu ŋoyi, kotunden ŋoyi, ɲangaman xaten dambencu, o di fonno ku kenŋa marimu, a di n terinkandano. Alhamdulillahi rabbil alamina. Sasa o jofe minne, o worni hijra ila la Abasha. Sahabani ngi tore, i gi tampi, i yaxe ngi dumbu, i di hijra ndeberi nan daga Habasha. Hijra ni kanninŋa nan bogu Makka. Makka, Nan bogu Makka, a sababu ni kanniŋa, Qurayshunun toran koso foyen danŋa. I ɲangaman xaten koso foyen danŋa. A do leseme be giri silaminin kita, nan bogu noŋa, nan daga Habasha. Nan daga Habasha na hijiran deberi, na lato bako Qurayshunun ŋa, yaxan dumben do toran xanne maxa. Yaxan dumbe a do toran xanne maxa. Na Makka wara lew, nan buri yaxun ŋa, nan buri remun ŋa, nan buri naburun ŋa. I do manne daga i di dina ɲan daga, i di silamaxu ɲan daga, i teŋe koy, i teŋe tunka yugo be ge ɲi noŋa, Malikul Habasha, tunka ɲugu sire ɲani, silami fe, xa a ɲa a yi nasaran dinan kamma, kengene Annabillahi Isa alayhi salatu wassalam a dinan kamma, tonŋun dinan geni, a geri Muhammadu tagumancencu bangandi danŋa, sefe fon noxonŋa, Allah subhanahu wa ta'ala di ken ko Qur'ane noxonŋa, Muhammadu tagumancencu bange, Salo Muhammad garini, a ni i limanankaxun ti, i soxunton kenŋa, i limanankaxu ti kenŋa, wodi kitabu dunkoni ɲani. Comme Allah subhanahu wa ta'ala, a geri ko Qur'ane noxonŋa moxo be, a ti yogoni wono kitabu dunko ɲani. Kitabu dunko ɲani limanankaxun ŋi sondomun ŋa, i kunti gare ɲillana na ɲa tonŋu, tonŋu ni maxa tonŋu ɲayi. I soxunten ŋa Allah faren xayfaraxun ŋa, a do annabi ɲimmaxu. Yogoni xa wono, i mi dunŋe, xo jama su ballante ŋoy moxo be, tonŋunte ŋoy, garante ŋoy. Allah ga no gomdi sahaba, i na sahaba gomdoy. Ke ɲani sasa silaminin bogu Makka noxonŋa, toran cababun danŋa, ɲangaman xate ncababun danŋa, kafirinin toran danŋa, i bara tonŋunŋa. I bara tonŋunŋa, wotu silamaxu ɲani tonŋunŋa, i di manne ɲa, i di Allah faren cahabani, i di tampindi, i di ɲangaman xatani. Soro be ni gi bogu nan daga Habasha. Habasha tunka ɲugo na hijira ɲa nan daga Habasha. Ken de be geni Ethiopie lenki. 83, yaxaru 18. Sere be ga kanankaxunŋa a kota Usmana buna Affana, Allah faren le ɲaxare ɲexinten ŋa yi, sallallahu alayhi wa sallam, Ruqayya bintu Muhammadin bun Abdullahi bun Abdul Muttalibi al-Hashimiyu al-Qurayshiyu. I di limanankaxun daga nan bogu tora, tora be gi kamma nan bogu ken jamane noxonŋa nan daga hijiran deberi nan daga Habasha. Birabe Allah fare sallallahu alayhi wa sallam, kafirinin gedi a sahabanin toro. Kengeni Makka Qurayshini, mushrikuni be geɲuno, geɲu munu betini. Muhammadu geri, a geri koyiya nanti muno lanti betini na Allah toxo, Allah ni beti fonŋa, Allah nan xaba betini. Ken xori haqilen danŋa wori nan xaso annabi ɲimme mi bangi kunŋa finano a geri Muhammadu xibaren ko. Xey fare mi bangi ya finano a geri Muhammadu xibaren ko. Annabi la Ibrahim alayhi salatu wassalam a ya lire men taxuni Makka noxonŋa. Kengeni Ismail bin Ibrahim alayhi salatu wassalam. Xa nanti xey faru beni geri, annabi ɲimu beni geri, a geri Bani Israilankonŋa, a geri Yahudu, a geri Egypte banŋe, xo annabi layi Musa ni, nan daga wara Yusufa ni, Yamani ni banŋe, aywa, Filistin ni banŋe. Kunŋa annabi ɲimu memeri Makkankonŋa finano geri, i ga famunu Muhammadu dinangeni kebe nantu, nanti sefe foni noxonŋa, Muhammadu xibarenŋa noxonŋa, ken ɲandi ka wafi a xori haqilenŋa. Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, a geri waxati be, a geri kuba, a geri kaba munu battenŋa, ken xori haqilenŋa. Mi ga ɲana, i ga tele Yahude ni ɲa banŋe, i ga tele tirindindi, yali Muhammadu do kebe geri tonŋu ɲani ba. A geti a ya sefe foninŋa, a samandi ba. I na Yahude tirindi, i na Nasara tirindi, na ɲa, ken cababuni kanninŋa, a xori haqile ɲa yi. Allah fare sallallahu alayhi wa sallam, a di soro ɲameri. I nan daga Habasha. A ti tunka ɲugo wono, tunka ɲugo be, a ganti toɲoŋunde mulla, a ganti milene kati gariya, kendo lenki tunka ɲugo nganta bana. Xalisinti yillandini, naburenti yillandi, na tanti kenŋa. Kengeni Annajashi, i nan daga kate. Allah fare sallallahu alayhi wa sallam, a di soro ɲameri, i daga kati Najashiya, Najashi ge tunka ɲugu tolonŋonte, noxodon xulle ɲani, a milene kati tonŋu ɲa yi, anti milene kati gariya, anti sere xa torono i ɲiɲen kamma. Alla fare sallallahu alaihi wasallam a sahabanin bogu, i wuru, i daga Jidda. I ga daga Jidda, i di ɲi furu fili fakolli, ken ŋa dangini julani ɲani. I ga jin kamma, i ro furu ku noxon ŋa i daga. N terin kandano, Alla fare sallallahu alaihi wasallam a sahabanin bogu 83, sikki yaxaru 18. Na hijira ɲa nan daga Ethiopie jamanen ŋa. عن أم سلمة بنت أبي أمية بن المغيرة زوج النبي صلى الله عليه وسلم. Ummu Salama, Alla faren wuyalima Ummul Muminina radiyallahu anha, a ti bire be i gi yanqa Ethiopie ɲiɲen kamma, i di tunka ɲugu siren kita ken ŋa ɲi Najashi, i daga sembe Alla i nan cemba ken ŋa. A ti ken ŋa ɲa i su di haqqili taxi kita, i di kise kita baka Qurayshunin toran ŋa. I da Allahu subhanahu wa ta'ala betu, betu moxo sire be gan xawa do kili taxe do ke a do kannen do gidu, an te tu i garni waxati su i garni xenan ŋa. A ti seren to torono, n ti sere torono, n ti fo bure xa muku o toron ŋa. Qurayshunin geri ken tu waxati be, nan to o ri Habasha jamanen ŋa, o wuru, o do dinan wuru. I di manne ɲa, i di deberun deberu, i di feranin fera, i di yugu filli girindi, haqqilanto filli baki me noxon ŋa, nanti n daga kati tunka ɲugo ke, i n daga a gi na digan burun ko, a lagi ku ɲillandini kati Qurayshinin ŋa moxo be. Kun corogi daga, i xari manne ɲa, Abdullahi ibn Abi Rabi'a wa Amr ibn al-Asi, ku yugu filli yani i gedi ɲameri nanti n daga Ethiopie jamanen kamma, i n daga Alla faren sahabani ɲillandi. I di kuyen po geben ko fume, ti gana daga i na kini tunka ɲugon ŋa, i na kuyen ɲa kini tunka ɲugon ŋa, a do batare xani, soro be ni ga karan ŋa, ken ŋa ni betano ŋa, betu konpen ŋa, nanti i su na kuyen laga, i laga tunka ɲugo ke butundina Alla faren sahabanin kamma moxo be, ken ŋa ni Najashi. I di feranin ferani, i deberinin deberi, xa Allahu subhanahu wa ta'ala ni tonŋu ɲa demana den terin kandano. I daga, i di batare xanin ŋori. I di batare xanin ŋori ti danŋa, o ri katta hayya, hano rondi kati tunka ɲugon ŋa. O ri manani kebe ya, lemunano debon ŋa, lemunu ku ɲa bonondindano. Tuwanbeli ni ɲani i ri i do ɲi, o do kismani do fabani ga dina be kamma, i baraken dina yi, i nto muno ni mbata, ken di digan burendi sabotande. I nti haxa dina ŋa, ken ŋa ni Isa dina ŋa, i bara haxa dina ŋa. I do fo ali seremi do mame wala seremi do mame muku. Ken ɲa no geri kati tunka ɲugon ŋa, a ni yillandi kati o ya sorono, o ya ntu i ga dimina beroyi, o ya nto geri to, i geri toxe beroyi. A ni yillandi katoyi. I di manne ɲa, i di kuyen gebe ŋutu na kini kun coro be ni ga tunka ɲugon karan ŋa nanti, tunka ɲugon ŋa na ti balla noxo be kunna tunka ɲugon duŋendi xo hagatu moxo be, sasa hadamarenmun ga xalisi ɲa ɲana, na gare ɲamba na ɲa tonŋun ŋa, na tonŋu ɲa gare. Xa ke tunka ɲugo, Allahu subhanahu wa ta'ala a di limanan kaxun kini, sondome ke xalisinte ɲani, a buten cire ɲani, a ni tonŋu ɲa mulla. I di feranin cu ɲa, i di deberen cu deberi tunka ɲugo ke mi duŋi da, a mi duŋi terinkana. Na sababu ɲa manne, Allahu subhanahu wa ta'ala a ni xey faren demana waxatin cu. Allahu subhanahu wa ta'ala a ti ni tonŋu ɲa demana, a ti ni muminini ɲa demana. A ga na dallo dalla, tora ŋa na dallo dalla, a ni muminini ɲa demana, a ni xey faru ɲa demana. N terin kandano, bire be kun coro gedi yugu ku filli rondi tunka ɲugon kamma, i daga i di moxo ko. I ti tunka ɲugon danŋa, an na tu nanti lemunu an giro ku debe ŋa de. I gere an jamanen ŋa i do fo ali, geli duna fana soro ma mugu, ma duna legere sere ma mugu. I ri i do ɲo dinan kamma, o xabila lemmo ɲano, sumpa lemmo ɲano, su kisima bane, o su ni Alla bane no ko a bata, i ri i di Alla ke saboto maxa, no dinan caboto maxa. I di digamburen damben cu kono danŋa, a ɲa toraye o soro xoron condomun ŋa. I do dina liga kama, dina ke bo gante tu, i fo xa kama haku ɲimeni gante tu ni xa butundi. Wori haku ɲime dinan, dina sire ɲa xibara ken cuwa. Sasa o mulla a ni sagandi katoye, keni i ri kuye be kini tunka ɲugo ŋa. Makkanko I ni fe ɲa tu, guja. Tamisi fete na keri, na ɲa guja ŋa. Ken bire Habashan koni ke ɲa mula, i da geben daga di tunka ɲugon ku, i da soron ku. Sasa ku beni ga tunka ɲugon kara ŋa, i ti tunka ɲugon da ŋa. I di tonŋu ɲa ko de tunka ɲugo. Seren cere ɲa ni tu, i ya ni tu i gedi lebu beri ya. Sasa o ga kebe konanda ŋa, an ni kini soro ŋa i di na daga tunka ɲugon butu, فغضب النجاشي, Najashi butu. ثم قال: لا، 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 الله. إذن لا أسلمهم إليهما ولا يكاد قوم يجاوروني ونزلوا بلادي واختاروني على من سواي حتى أدعوهم فأسألهم عما يقول هذان في أمرهم. A ti nti duŋe na badan kuna talla, i nti soro kinni soro ya, soro be ni geri, i geri n cugandi, i geri n debe n cugandi baka jamanu ŋa, nin ke me sugandi baka tunka ɲugu ŋa, na li xalifi ŋa, na ku bane diga mun terinka, na kun kinu ku, i ŋe mi ku terinka, nti ke ɲana bada. A tolonŋonte ɲan tunka ɲugu, tolonŋonte ɲan ken bire. A ti minga ni xiri ni xa terinka. Allahu akbar. A ti, فإن كانوا كما يقولان أسلمتم إليهما ورددتم إلى قومهم، ورددتهم إلى قومهم، وإن كانوا على غير ذلك فمنعتهم منهما وأحسنت جوارهم ما جاوروني. A ga na ɲi ga kebe kono, ke ɲa ga na sigi jama ke, ni kine di na daga ke. A ga na ɲa gare, xa nti duŋeni kiniya de, i toxin kara ɲa yi. A wa ni sorogona, sorogoni moxo sire, na xalifa ke, na timmandindi na xa ŋa wori gedin cugandi. Allahu akbar, hada Allah wori ya ba. Nterin kandano, Allah xore ɲan de. إن أرض الله واسعة. Allah ɲiɲen pesente ɲani. A ti noxu ŋa ra lixe an da ŋa na daga noxu tana. O ku soninko an ta yi, o nti ba kan kisima ka ɲani, n xoxon ka ɲani, kisima ɲiɲe ɲani. A mi kiɲe ke de. Sere ga na n toro, an da su faba bane, an da su saxa bane. Tora kay a ga ri ni sababu ɲa sumpu ɲa, a ga tamase ɲa ro no hadamare maxu ŋa. Xa maxa me fitina me dina ŋa, xa maxa me fitina, haga me jarebini. An na lato baka kama ŋa, xoniyen na ri, xanaxun na ri, daxammen na ri, hana me dema, hana hinne me, hana yurumani me. Allah fare sallallahu alaihi wasallam, a siyasa ɲa fay ke, a politique ɲa fay ke, a sahabani ngeri toran kita, a da Allah ɲaga, Allah de Habasha koyi, na jaman wara tele, i na kedi tumana, Qurayshinin toran maxa. Najashi di manne ɲa di sere wara tele Allah faren coro ŋa ni gangu, sahabani ni gangu. I suri meɲi. A ti da ŋa ما تقولون للرجل الذي جئتموه. A ti hani mane kono xey fare be ga hama xa xibare ŋa, hani mane kono kudi fo ko de ŋumula na xa terinka. I ti da ŋa. نقول والله ما علمنا وما أمرنا به نبينا صلى الله عليه وسلم كائنا في ذلك ما هو كائن. O nti fo kono tonŋu falle, o annabi ɲimme a goro ɲa Amerike be o ni ke ɲa kono. A gi ɲa moxo su kollen ke xoto, xoto moxo su. Fofo su ga hama xa ga ɲa no kunti gare kono kunu tonŋu ɲa kono. Najasi ndi manne ɲa, a di i jaman cuxiri, tuwana su ga nasara dina ŋa, i su ga fotu Linjili ŋa, sere su ga fotu kitabu fono ŋa, a di suxiri suri. A ti sune sefe fo ke ŋuɲi, ku ga kebe kono ni tirindi. A ti da ŋa, ما هذا الدين الذي قد فارقتم فيه قومكم ولم تدخلوا به في ديني ولا في دين أحد من هذه الملل. Kan dina na haku maxa, mane dina na ha maxa, hada sorongi fete baka ma hagiri ɲimunu batenga hagi bara, o ku xa kebe kama hanti kenga hakun xalini kani. فكان الذي كلمه جعفر بن أبي طالب رضوان الله عليه. Jafar bun Abi Talib kena Allah fare sallallahu alaihi wasallam fa butugu nelle me a ɲa safana ya kota. A ti أيها الملك, tunka ɲugo terinka de. كنا قوما أهل جاهلية نعبد الأصنام ونأكل الميت ونأتي الفواحش ونقطع الأرحام ونسيء الجوار ويأكل القوي منا الضعيف، فكنا على ذلك حتى بعث الله إلينا رسولا منا نعرف نسبه وصدقه وأمانته وعفافه، فدعانا إلى الله لنوحده ونعبده ونخلع ما كنا نعبد نحن وآباؤنا من دونه من الحجارة والأوثان، وأمرنا بصدق الحديث وأداء الأمانة وصلة الرحم وحسن الجوار والكف عن المحارم والدماء، ونهانا عن الفواحش وقول الزور وأكل مال اليتيم وقذف المحصنات، وأمرنا أن نعبد الله وحده لا شريك له ولا نشرك به أحدا، وأمرنا بالصلاة والزكاة والصيام، فعدد عليه أمور الإسلام، فعدد عليه أمور الإسلام. Allahu akbar. Kebe gi sefe Alla faren pabu tugunne lemme, a ti Najasiyu, a ti ke yugo do kebe geri kato i tonŋu ɲani. I ti tunka ɲugo ndanga o ga dina be kamma, a do kebe geri tonŋu ɲani. A do tonŋu ɲalli katoyi. A do ɲi jahilaxu ŋa xati ŋa salo silamaxu ŋa rini. Soro ya noyi, o nte har bane tu. O ni munoni ɲa bata, o ni sollu ɲa bata, o ni yitu ɲa bata. O ni jiba ɲa yigana, Alla ga mulla keri fonnan keri moxo be, o nta keri moxon tu. Oy goli bure ɲana, goli bure ndamben cu, jeniye ŋi ɲana, nan xeni wali yaxu ŋa i ɲana, nan xeni wali ɲaxaru ŋa a i ɲana. Oy dolominini, oy sumpu kutini, oy me torono, oy me jambana. Sere be geni sembente, a laga lampunte ndanga, a na xeni ti sembentaxu, a na na buru lege, a na ila kerni. Oy fitina ni ŋa, xabila ndo me naxa ŋa, oy fitina ni ŋa, oy gajanŋu ŋa. Oy fitina ni ŋa, oy gajanŋu ŋa. O toxo ke ɲa yi, o ga me torono, o ga me kerni. Allah subhanahu wa ta'ala ri annabi ɲimmen bangandi o noxa ŋa, o yimme, o ya dambentu, o ya xilentu, o su dambe bane, o su xili bane, o su kisime bane. O ya tonŋuntu, a tonŋundun kaxuntu, o ya amanan kaxuntu, amana be ga ye, a ga layidun timmandini moxo be, a doronte ŋeni moxo be, a da jikku sirigumaxo a sutu. A du korosinte ɲani baka, goli bure be ku ge ɲa deberi na, ken du korosinte ɲani baka ke ŋa ma deberi abada. Geli tugunaxu ŋa na la wara ma Allah subhanahu wa ta'ala, a geri ɲa annabi ɲimme ya. Ay sumpu solini, sere be ga na jikken cembe, a ya jikken cembendini. Anti sere su torono, a wo kabana fo bure ŋa, a no wara kilisiren kamma, anti gare mulla, anti gare sedene. Anti nabure, anti alatime nabure yigana ko xani kuɲayi. Anti digambure koni laxe keyi, a mi muno bota abada. A do ɲamerti sallinŋa, a do ɲamerti jakkanŋa, a do ɲamerti sumenŋa, a do bo goli bure ndammen cu a da labane bane botiye ɲa koyi nanto na maxa fillo ke fallayi. فعذبنا وفتنا على ديننا. A to na halale ɲa halale, o na harame ɲa harame. O na maxa tinto harame, o na du, o na ntoxo halalen kamma. Ken ŋi ɲa bane o soronŋa, i ya do kamma, i do ɲanga man xata, i do fitina o dina ke ya. I ti mi ga no yillandi kati munu batten do gare be o ge ɲa i ganni. O na harame ɲa, o na harame ɲa halale ya. O na goli bure ko na nduma kamma o bara ke ɲa yi. فلما قهرونا وظلمونا وضيقوا علينا, i gero toro waxati be, sembe ŋa moga ɲille, i no siti, i no kotu, i na soro ɲanga man xata, i di soro ɲime keri. Ke ɲa no gi bogo jamanen ŋa, o tengan jamanen ŋa, o na keti kisini toranŋa. O dan cugandi, na tunka ɲugu kutu su toxono saxanŋa nan cugandi, o randi be ŋa ti ke ɲa yi. A wari na do xalifa Alla, na do xalifa ŋa. O wotu nanti, anta xalifa bonondini. Anti sere su toɲono. Anto toɲono abada. Najasi yaxen pogu jinŋa. A ti, هل معك مما جاء به عن الله من شيء؟ Yalli a do kebe gi gira Alla yi fo ya maxa ba? Jafaru ti, naam, lay xaranŋa. A di suratu Maryam, a di xara. فبكى النجاشي, Najasiyu a wu, yaxanjinŋi yanxana, masinxenŋa, soro be ni ga karanŋa, a saqifani, i gi daga nan daga fonkini kuɲa, naburen kini kuŋa nanti na li dema, kembire kitabe ŋi maxa. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, kembire a xibaren ko ŋa, maxan kuton ko ŋi sefe fo be gi maxa. I wotu nanti i geri fofo ko, ke ɲugani ke, i ni tonŋu ɲa mulla, i nti gare mulla. Allahu akbaru. Xadi ganni nasara do yahudi fa hana i sasa xallun pay. Nasara sanku, i kun xalleni nte tuwa, xa yahude wotu a bara de. Sere be ga na sanku, an ga na tonŋun koye, ay sukkene do tonŋun ŋa, xa sere be ga tonŋun ta gi bara, ken ti yille na bara, ken toxi moxo ɲa yi. Alla nto sankundi. Alla nto ɲa ballanoy. Najasi ŋu soro be ni ga karanga su. Ethiopie tunka ɲugo yaxanji ɲanka. A ti, إن هذا والله، إن هذا والذي جاء به عيسى ليخرج من مشكاة واحدة. A ti Isa do kebe gere a do ke su bogu bogu noxu baane ya. فوالله لا أسلمهم إليكما. A ti nti kinnayi habada haga teli, ha soro ku fili be gedi bate, nti ku soro kinnayi habada. Hadi ga teli. Hana tu nanti jambe legerinu jambe ɲa de. Jambe legeru, a legerun jikken xoso ɲa. Amru bun al-Asi a butu, a do Abdullahi bun Rabi'a i jikken xose. Qurayshini ngeri fera be kutu, ge debere be kutu. Alla di jikken xoso, silamini di sembe noxu kita. I be gana ta Alla, wallahi Alla nan lagana. I be gana suke da Alla bate ma Alla gedande ma. I gi bogu waxati be, Amru bun al-Asi a butu. A soxunte ɲimmane, me ɲaŋaxu be gi do Najasi naxa ŋa, xa Najasi n toŋu ɲa mulla, nti gare mulla. A ti, wallahi, kapalle manaŋa xumene na gare ti fiya gare be. Najasi nga xosini balli, a ga xosini kinnoy dubane. N payi ti na i ti Isa bunu Maryama na Alla kome ɲa yi. Kome ɲa ni Isa bunu Maryama yi. I me ta Alla kome de. Kome ɲa ni Isa bunu Maryama yi. Mi ngeri ke ko tunka jugonda. Ngeda sondo me ke butundi. I wure. Ngeda butte ke bonondi. Gajaŋen killen ge be ɲanden terin kandano. Har lenki kiye. Gaja lemburunŋu du de. Ayi gona toŋun ko. Ayi kanna lay kebe gedanda warame a na toŋun ko, a na sigi toŋun ŋa. Soro ŋa na ri na habogu me ti toŋu ke. Ayi wonti kanna lay a keni garen bane ya murunu. A laga siga kitan kamma moxo be. لا حول ولا قوة إلا بالله. Soronŋu dunay de. Kun xa tele mane ko Alla danŋa na me botu buru na me bonondi. Garunŋu gare ŋa n terin kandano i gana kunti fanga. Mo gana sigi Alla jo ken pale duna kute kanti labeni. Xoronduwa de, Alla ganno kisi soro, soro be ni go bonondini ga garen ti finaŋa. Gare be a gana ran kama ganti bakka ŋa bada, o do kalle na Alla gana be su kise. Kuni gajalle mo be gajalle mburu ɲa fay ku i ti mi gari gare ɲa ti fi sahaba ni ŋa Najasi ngeri xata, xari fay Allah subhanahu wa ta'ala a garin kebe ɲeŋiya. E daga kati Najasi ŋa xadi ti he, ku soro xibare a ma tu a geri kebe ko an ke ɲime Isa ke. An gana ke mugu an xosini kinnoy, a ti di mane ko. A ti Isa na la, Isa ni kome ɲa yi. Kome ɲa ni Isa yi na Isa bono na digamburen ko tanu. A ti xadi xiri. A geri xiri, a de soron cu xiri xadi xo daru moxo. Soron geri meɲi, a ti, ماذا تقولون في عيسى ابن مريم؟ A ti, o nti fo kono Isa bunu Maryama, i laganta, Alla geri kebe ri ti Qur'ane noxo ŋa, o ni ko mbane ya kono. An, o ni fo kono ya, annabi ɲimme ngeri kebe ko, annabi ɲimme, o ni ke mbane ya kono. A ta ti manne, هو عبد الله ورسوله, Alla kome ɲa na xey fare ɲa na, وروحه وكلمته ألقاها إلى مريم العذراء البتول. Isa tege baka, Allah subhanahu wa ta'ala ɲamere ɲa, ɲamere ke a geri ɲa fanke na wara kati saxe ŋa, a gi sebeti sare kaŋa a ɲaremme a giri sara. فضرب النجاشي بيده إلى الأرض. Najasi a di kitte ɲa ɲiɲe ŋa tap, a ti toŋun pay. A ti ke, an giri kebe ko, a do Isa giri kebe, ke ɲa ni tanu. Ke ŋe ɲa bane, a do kubeni ga dome, kubeni ga karanga i butu, a ti xa daga, xa sebeti ɲiɲe ke kama horo ɲa yi. Sere su toranti jofena, hakundo toŋu ɲali, nta hakini sere bure abada. A ti, a sorondaŋa. A ti nti ku soro jamba na abada. Nti kini sere abada. A ti sasa ku soro do yugu fili do kuye su geri kati ŋa xadi yillandi kati anti kuye mulla. فوالله ما أخذ الله مني رشوة حين رد علي ملكي فآخذ الرشوة فيه. A ti, kota be Alla gedi n tunkaxu ke sa, n tunka ɲugaxu ke sagandi kati ŋa. Mi muso kine xalisi kine Alla jiwure, n geti ke raga jiwure, an nan keti kiten kutunu. Ni n tunka ɲugaxu ke gedi n jamba na sagi ŋa. A ti mi ke ɲa, mi ken kine Alla yi. Mannen cigi, ku garin xalisin kini ŋa, n ga Alla jambana. Alla min jamban ken Alla jambanti ɲana abada. Ken xa xisa ni kanni ŋa. Umma Aisha radiyallahu anha, a ti, Najashiyun paba tunka ɲugo ɲani ganni. Tunka ɲugo ngeni ganni. Tunka ɲugu sire. Waxi yugo li a di jamba a di keri. A da siga ŋutu. Ken bire, Najashiyun bucce ɲani, tunka ɲugo ɲani, tunka ɲugu lemme ɲani. Faben kara falle, fabu tugunne ke a yi da batenŋa. A ga fofo ɲana a wutu tugunaxu ke. Deben coron xositi sasa o ku konu Najashiyu ŋa. O ku konu Najashi ŋa, a ga na xorosu, a ga na ɲa tunka ɲugoyi. A na maxari faben tambon tugoyi. E daga kati fabi tugunne, i ta ɲano tunka ɲugo ŋa xa ŋa xe kere me, an na kino na keri. A ti, "Wayhakum, na kina hana keri. Nke da faba keri daru na renmen xa kina yi lenki hana keri nti ke ɲana. An ga nti ke ɲana wara o na bagando debe ŋa." A ti, "Ŋu dungene hana bagandi debe ŋa xa nti mulla hana keri." O da ga na ti barasu i na tunka ɲuga xo bonondiniya. Yugo yugo xo siri debe i yamane ŋa jula ɲana ri saxa ŋa ay gagene. Yugo nga tele xo siri Najasi ntugunne ŋutu na gaga yugo bi 600 dirham. Komo 600 dirham. A da wutu a da ro fure noxo a da daga. Allahu subhanahu wa ta'ala kita da naxa ŋa. Kan xore giri a falle i debe ŋa. Fabu tugunne ke gi bogu sella ŋa. Allahu subhanahu wa ta'ala ɲameriye a ri kamme ɲi de ɲankandi fabu tugunnen kamma kara. A ri leɲugo toxo leɲugo ke i ti a mi moyi siri ŋa seri gotonte fe. I geri wori nanti seri gotonte fe a lanti ɲana faben ciga ŋa. A xa ku soro ɲa ɲana tunka ɲugu ŋa sere bane kiti noxo ŋa ti, o geri lemine be gaga. Waxati late ke lemine gotonte ɲani. Xoro na yillandi a na liɲa tunka ɲugo. Sasa i di lemine ke yillandi ke ɲani Najashi ŋa. Da na li na ɲa tunka ɲugo na taxundi na tunka ɲugo kufune la kamma. Jula ke be gede xobo kota yugo a geri debe ŋa. Jula ke be gede Najashin xobo a geri debe ŋa. A ti a daga jama ke wori a ta hanin xalisin cagi ŋa wolo xangeri yugo ke be xoba hana sagi ŋa. Ke ŋa nta i na jofa tunka ɲugo, i to jofe tunka ɲugo ŋa, moxo be ga linŋa nda daga kono da, o kunti gode kinna ŋa. O nti sagandini xa. A daga ra kamma, a ti, "Ayyuhal maliku," a ti an di ku soro wori, i di sere ga gi ŋa, a lanti tina a ɲimme yani, xa i geri di sere ke wutu, i geri wutu, a yi n toxo te xinin xalisin cagi ŋa i bara, a di xiri. A ti kodo koni di kofume, a ta geri sere be gage, xari sage, wolo xana xalisin cage. I ti la, o ni sere, o ni xalisin ɲa sagana, o nti sere sagana. Najashi wunti no ɲayi, a ta ladin ke tunka ɲugo a xo ke sagi ŋa. Malla musu, manen cigi ku soro ga muso kinni ŋa, nga jambana, nga la jambana, nti ke ɲa na bada. Soro ɲemere, soro ndangi, ku gannin ko fay. I ɲa latu ɲi kanna layi. Xalisi ɲa ga kini na ŋa garen kamma. Xalisi nga kini na ŋa na garen dema. Xalisi nga kini na ŋa na garen cafa. Xalisi nga kini na ŋa fitina lunge nda ŋa. En kamma an ga na hinno xay de. An ga no xa kanda, an ga no surondi. An ga no sondomu ku xalisindi, an no barandi dunayi. An nan kanne ke fumu ndo sondomo ŋa, Allan kanne ɲa ga na fumu sondome ŋa, hadamare me ŋa kanna fofo su deberini. Xa Allan kanne ŋi me fumu sondome ŋa, ante kanna har bane. Alla ga na Allan kanne jiro sondomo ŋa ti tunka xo Zil Jalali wal Ikram. Nterin kandano. I toxo ke ɲayi. Kubeni gi bogu tunka ɲugon kara. I butunto i gemi ku sagandi. Deben, yugo tana gedi mugati sasa tunka ɲugon gi dunge na ke yaro. O ku jamane ŋa o xay gilla xanne maxa giridi gajangen kutu Najashiya. Sahaba ni ŋa geri kota be ko nanti Najashi lenki kota ke xumene ke waxati. A do tunka ɲugu fulane xenne meya. Sere be ga na keti fune nda ŋa tunka ɲugu a xunnan sage kata kamma ŋa sahaba nin cuno. I konu, i ti sondomun konu. Fa wallahi, i ti manne ko, qalat, fa wallahi ma alimtuna hazinan hazanan qattu kana ashaddu alayna min huznin hazinnahu inda zalika, takhawufan an yazhara zalika ar-rajulu ala Najashi. O mi do mu sunono sunoye, sunoye be gan xoro, kota be geti xumene Najasi n kuren do ke yugo kuren ŋi me ɲini. Ken do sunondi de. O konu, a na maxa daga sembe kita Najasi kamma. O ga, ke ɲugo garniya toɲoŋundano, a go yilani katuku toɲoŋunda banoyi. O su wi o noxo ŋa tono ma ille ŋa kereni. I gira ga me ɲi kuren bara ŋa i kere, furu ɲani maxa i kere, i waxe ŋa, ayi, Najasi ɲani ku karani nan daga waxe ŋa. A da Alla faren sahabanin bagandi a ti sasa ŋa karani ni kati ken waxe, fangen ke kuta bane. Ke su kanne danga hari gana ketin danga i maxa haraga fene. Hana keti noxu kitana hana wuru telle. I ga kuta bane ŋa sahabani ndo jote ŋi me. I ti kan yugono na xanga yere, o ga a kamanga la ga kerene, o ga demana ga kerene. A nan daga fay kure ke gana ɲa moxo be, gajange gana ɲa moxo be, a na jabun kono da hakilu nan taxu. A kota Zubairu bun al-Awwam, Allah fare sallallahu alaihi wasallam, a bayi Safiya bintu Abdul Muttalib le ɲugo ɲane, o do ma a tarjaman kono gida qissanko. A yani fo tugunen ŋa, a kota jama ke suwa, a ti n ke, seri sagon pa, i di limanan ka xundi silamaxu ɲani. A di kitte ŋutu kammun ŋa, i ti o su dunŋe ti ken ŋa. A daga a kere. A ga no ŋa, a ga no ŋa, a ga no ŋa. A geri tu waxati be nanti Najasi ndi yugo ke keri, xonne ke kera di jama. A xaru a ti abshiru, faqad zafara Najashiyu, wa ahlaka Allahu aduwahu, wa makkana lahu fi biladihi. Xa ɲaxali, xa ɲaxali, Najasiyu ŋa, a di fanka kita Allah xonnen kamma, Allah xonne, Allah di haliki. Sasa ko kiluntaxo, o haqilentaxo. Alhamdulillahi rabbil alamina. Ke ɲa soyo xore sahabanin danga. Ke ɲa soyo xore sahabanin danga, ɲaxali xore. Alhamdulillah, tige ŋa Allah da wahidu. Sasa silaminin ncaferiye na daga Habasha. A do manen do me Umar bun al-Khattabi a silamaxu. A do ke ɲan do me. Umar bun al-Khattabi a di ɲi a ya na, a ya toran nan gaba silaminin kamma nan xoto yugo su Qurayshinin ŋa. A sage ɲani, sembe ŋoyi, anta Allah mulla, anti fare mulla, anti silamini mulla, anti silamaxu mulla. Sada ga ɲana silamiya. Nterin kandano fini dangi. Koton xa dangi. Umarul Faruqu. Ke yugo be Allah subhanahu wa ta'ala gedi xono, a digan xannen ŋa gana ko, a do Qur'ane aye ɲan xanten ga gemme. Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah fare sallallahu alaihi wasallam, a ɲalla ɲagana. A na ti, ya Rabbi, ndi muran maxa, an na silamaxu ke, an na sembendi, an na wutu kammun ŋa ti yugu filli a bana be ya. Yugu filli a bana be, an na silamaxu ke sembendi ti kun ŋa. Allah subhanahu wa ta'ala, a da Allah fare nduwawun jaabi. Allah fare ŋa na Allah ɲaga fumbe be, sallallahu alaihi wasallam, Allah yi ɲana da ŋa na sababu ɲa manne. Xey fare ɲani, annabi ɲimme ɲani, Allah komo sire ɲani. Allah andi wara, ke golle ay me mi me wara. Allah subhanahu wa ta'ala ti, a ti sere lanti duɲa na xey fare ke Allah ge man sugandi na ɲa xey fare. Qurayshi ni mbarake ay korke to ni di simma ma xal simpi ɲani. Ma sere gumaxu ɲani. Ma jama gumaxu ɲani. Kempe. Kempe de. Allah ga nan sugandi na ɲa xey fare. A ɲana xey fare ya. Allah subhanahu wa ta'ala de Allah fare nduwawun jaabi, sallallahu alaihi wasallam. Hamza bun Abdul Muttalibi radiyallahu anhu, Allah faren pabu tugini silamaxun palle. Soron xa daga falle Habasha, i nan daga xalifa Habasha tunka ɲugo ŋa. I ti Seydina Umaru kota yugo, yaxare yugo wono, i na ti danga Ummu Abdullah. Ke ɲaxare, a gi yokun kamma waxati be, a ga kappame a di kina, i ga baka, i ga tele Habasha. Ke ɲaxaren toxo ni Hasmata, a gi yokun kamma waxati be, na ti Ummu Abdullah. Abdullahi ibn Amir ibn Rabia an ummihi Ummu Abdullahi bintu Abi Hasma. Bintu Abi Hasma, ken ga ni Ummu Abdullahi, a gi yokun kamma waxati be, i ga kappame a di kina, i ga tele rihila ŋa, rihila ke gwene hijira fana be gi ɲana daga Habasha. Kinen daga naga haju yugo i sada garin yaxare ke kamma na yoku nko fumi. Seydina Umaru yaxare ke tari sigi kamma, a ti danga. A ti ken bire Umaru di toran damben cuɲa soron kamma Makka noxon ŋa ti silamaxu ke ya. A di du toxo yaxare ke danga. Lal intilaqu ya Umu Abdullah, yali dege ɲani ba, nan girindinde ɲani ke ta ba, nan bogu debe ŋa ba, Umu Abdullah. A ti di girindinde ɲani. Wallahi, o i baka, lanakhrujanna fi ardillahi azaytumuna wa qahartumuna hatta yaj'alu Allahu lana farajan. O i baka ke jamane ya ke debe ya hado toro, hado yonkin kutu. O i telle Alla ɲiɲen xore ɲana, Alla na bogora ke kino, a na dina ke dema. Umar di, a ti Umar di xanne ɲankanda, a ti danga sahibakumullah. Alla ga na ha korosi, Alla ga na ha dema. Qala wa ra'aytu lahu riqqatan lam akun araha, summa nsarafa. Umaru di diga linŋe ko sondome ke yanqa jaga kota na ga tubini. Wa qad ahzana, i ga baka Makka, i kendi Umaru sunundi. Kinen geri, fa jaa Amiru bi hajatihi, kinen gi sage kate yaxaren ti danga, ya Aba Abdullahi, yan kina Abdullahi faba, andi, ndi kawande wori lenki de. A ti mane kawande ni ke ŋa, ra'aytu Umara anifan wa riqqatuhu wa huznu alayna. Ndi Umaru wori sasa ɲi sikin kamma. Nge to i baka debe ŋa ti tora ɲa, Umaru sondome ɲanqa, Umaru xosu suno ti ke ŋa. Kinen ti danga atamati fi islamihi, an ken coxo Umaru silamaxu ŋa. A nan danga Umaru i ɲana silameya. Sela ŋa ra ken nata. Yaxare ke ti qalat qultu na'am. Nke simmana Alla wori na ɲa silamiya. Kinen ti da fala yuslimu allazi ra'aytu hatta yuslimu himar al-Khattab. Ngeri ke Umaru be wora go toro na gero yonkin kutunu. Ken ti ɲana silamiya. Ma faben feri yugo ŋa na ɲa silamiya, ke mire Umaru ga na silamiya. A di ken ko mana jikiran kutu Umaru ya, i geri tora be wori Umaru maxa, i geri tampiye be wori Umaru maxa. A do Umaru geri silamina, a geri halikiye be yanqandi kamma. A geri tora be yanqandi kamma, a da yonkin gi bara silamine ŋa, a do silamaxu. Ke ɲan cigi go ke gi jikiran kuta, a ti mi ŋa na wori a faba feri yugo ŋa na silamaxu. Ke mire Umaru na silamaxu. Allahu akbar. Ama Alla wori. Al hidaya bi yadillah. Kande na Alla maxa nti sere maxa de. Nterin kandano, Alla garni Umaru kanda waxati be, Umaru butu kota yugo a di du sisi. A di moxo suronde a di kafa ŋori ŋutu i kiten. Keni ɲi gira ɲaxare Fatima bintul Khattab. Ke ɲaxinten ŋa Umaru fabu tuginen lemmen ŋa Saidu bun Zaidi. Saidu bun Zaidi ke o dangi a xisan kamma a ya faba fay ke. O ge ta ɲi sikki Alkaba laxen ŋa, ken bire Alla fare xey fara xo mera ga tini Quraysinin da ŋa. Mbaranta hamuno ni mbata na la batanti fillo kapalla, mais anti salli moxo tu. A di kitten ŋutu, a na ri tenŋe ŋa na tin kama. I ga kebe batanti bata de, ntu ke tanke ɲa, an ke ni bane ya, illa ganta nti salli moxo tu. I da ya xata na koto a gi bogu a gi daga Yamani jamane ŋa, o ge ti a kara kille ŋa a gi duwa. Nanti gema Alla fare ŋori sallallahu alaihi wasallam, Alla ga ni remme ke ɲa silamiya. A remme toxon ko ŋi nan ke fi yugu kutami be Alla giri sugandi garno aljanna yi. Ke ɲa ni Saidu ibnu Zaid. Birabe Umar ibn al-Khattabi gira ɲaxaren cilamaxu muxen ŋa do kine a ma tu. Kota yugo a bogu a di du site a ti lenki ke Muhammadu mi ke, i xosini Muhammadu xibare ɲamana. A di kafa ŋutu, a di kille laga a yi telle. Ken ɲi di kono da ŋa nanti Alla fare sallallahu alaihi wasallam a di jamanŋu muxu noxu yugo yalla bata. A di kille laga a ga telle. Nanti Alla faren pabu tugune Hamza a ga ɲa silamiya. Nanti Abubakar Siddiqi yugu xoron ta kumbane anda Alla faren bata a di kencu xibaren mu. A di kille laga a ga telle a do kongo mu, falaqiyahu Nu'aym bun Abdullah. Nu'aym bun Abdullah da gomu kille ŋa te, ayna turidu ya Umar? Umaru, an ke siti moxo kunda do moxo gomni moxo, an telle minne? Fa qala uridu Muhammadan hadha sabi, n telle Muhammadu a sagata. Allazi farraqa amra Quraysh, Muhammadu be geri Quraysh ni cankundi. Ni sanqi ba kamiya na sumpun kutu na xatin kutu. Na li na soro xoro ɲa sere xa funiŋa. Na li no dina ke lebu. Na ɲi na li Qurayshinin kamma ni i muno ni beni ga Alkaba na su bonondi. Ni Muhammadu kerni ya lenki. Nu'aymu ti da ŋa, wallahi laqad gharratka nafsuka, an di dunene de, min nafsika ya Umar. Dunene nda ɲaana ŋa an ke ɲankati Muhammadu kerni. Atara bani Abdu Manafin tarikika tamshi alal ardi wa qad qatalta Muhammadan. A nan da ŋa Bani Abdul Manaf, ken ŋa ni Muhammadu qabila ŋa. Kulla yanke ŋalla, an na tere ɲiɲe kamma nta ni pilla ngeri Muhammadu keri. Jaga Muhammadu finna loxa ma, Muhammadu fedi filamare, Muhammadu ni fi xore ɲa. أفلا ترجع إلى أهل بيتك فتقيم أمرهم. An bulla daga Muhammadu keri nanti a di, a ri silama xulliti. An ti tele kata ɲime xabila ŋa, an ka dun kompina nan cumpalle mu. Kumbe ni gi ɲa silame, an na daga kumbogu silama xunŋa. A ti ko xani kunŋa. وأي أهل بيتي. Ketin ke sere yugo ɲa silamiya. A ti an gira ɲaxare saxe fabe a di yaqqe. Ken ŋa nan pabu tugunere mancun palle mo ɲa, an xeye maxantalle mo daga kuɲillandi baka silamaxu ŋa finanu. Ken bira nari kati Muhammadu ya. Umaru di manne ɲa xosi jonko yi no ɲayi. A di jonko yi minne, a de Alla faren toxono, Alla di yillandi hama Alla fi ŋori ba. A di yillandi baka Alla faren ŋa daga kati minne, a teŋe kati xoxonen do kaligo ɲa. Xoxonen do kine, ken na ken kallo ay. A gi jofe follaqe ŋa de Qur'anen xaraxanne mu ken bira Xabbabu bunu Arata a yi maxano ŋa, a yi teli xaranŋundi Qur'ane ya. A ken gedi follaqen xotunno kube a gi, e gedi salamu ŋa ra gi kuɲundi. Gira ɲaxaren ti Umaru yani, Umaru yani. Xabbabu wuru ken bire sembe ɲani Umaru a daga muxi, noxu yi ga gira ɲaxare ke konpen ŋa. A gero noxu be, a ti gira ɲaxaren na ŋa. A ti ni mane xanne mugu hama xayira haga kono. ما هذه الهينمة. Ndi xanne yugo mugu haga kono. Gira ɲaxaren ti, قال بلى والله. An gere xanne be mugu a do kine di jaabi. لقد, a ti da ŋa, لقد أخبرت أنكما تابعتما محمدا على دينه. Ndi mugu nanti an ke Sayidu bun Zaydi, an di n gira ɲaxare hasu ke do Muhammadu ya. A di Sayidu bun Zaydi raga na fanka nan taxa kamma. Gira ɲaxaren kina. A geri kotu kotu ndengi digi gira ɲaxaren ŋa giri. A teŋe gira ɲugo ŋa di ki tumpili ɲa di Umaru yonti giji me ŋa, Umaru xa di boxo toro ŋa ma gira ɲaxaren kankan bara ma ferenga baka. Umaru gedi ferenŋori baka gira ɲaxaren ŋa keta. Allahu subhanahu wa ta'ala a gi kite nanta ken torono silamaxu ŋa ma ke ya ga ɲa. A hinne sondo me ɲille. A nimisi mannen cigi yeri ke ɲi gira ɲaxaren ŋa. A nimisi, nimisi bure. A ti da ŋa, a ti ke kitabe be ga n kitte ŋa, kini ŋa ken ɲa di Qur'ane muxundi, a ti n ti kinna ŋa. A ti n kanna, إنا نخشاك علي, n ga na kina ŋa na maxa boxo. قال لا تخافي, maxa kono. وحلف لها بآلهته, a kuna ti Alla yi munoni beni gi maxa ken bira nta Alla sobentu. A ti ni mulan na kini ŋa, a ti anna إنك نجس, a ti najasa ɲa na ŋa mi janaba wanxi manga ŋa, xa n ga na wanxi bire be na kina ŋa. Umaru giri a daga wanxi. Allahu akbar. Allahu akbar. Gira ɲaxaren gedi Qur'ane xara waxati be a sondo men cage falle. A ti ke digame farampere ɲande, xempanti ke digame ya. Xababu be gi daga muga geri ke muga wurunten bogu. A ti ya Umaru, والله إني لأرجو أن يكون الله قد خصك بدعوة نبيه. A ti Umaru, n kuna talla ni ɲaga Alla, Alla ga na ɲa annabi ɲimen duwawu ŋa jaabi Umaru. A gira ɲa xeren xeren na ɲa silamiya. Annabi ɲimen digamen na duwawu nan jaabi, a da soro filli a toxon ko. A ti, i da Alla ɲaga, اللهم أيد الإسلام بأبي الحكم بن هشام أو بعمر بن الخطاب. A ti Alla na silamaxun de mati yugu ku filli yugo yi. أبي الحكم بن هشام أو عمر بن الخطاب. A ti Alla da ɲa sugandi Umaru, Alla da n xiri de. Umaru ti da ŋa, يا خباب دلني على محمد آتيه فأسلم. A ti, n tunci kati Muhammadu, a na noxun koyi ŋa, nan daga kati na ɲa silamiya. فقال له خباب هو في بيت عند الصفا معه فيه نفر من أصحابه. A ti daga Safa banŋe. Ma Safa giden banŋa ŋa na daga kayi gono a di jamaŋa noxon ŋa. فأخذ عمر سيفه فتوشمه ثم عمد إلى رسول الله. A di kafanŋutu, a di kille laga daga kata Alla faren ŋa. فضرب عليهم الباب, a gi jofa di follaxen kotu. I geda xanne mu, قام رجل من أصحاب رسول, Alla faren yugo yugo giri sahabanin ŋa. A di fayi boten ŋa, a di ɲi Umaru yani. A daga kata Alla fare, a ti, يا رسول الله, a konu? A ti Umaru yani. هذا عمر بن الخطاب متوشحا سيفا. A ta do kafa ɲali de. فقال حمزة بن عبد الله أسد الله, Alla jerinten ŋono. Faren pabu tugunne. Alla ga na nema ɲaŋa daŋa Hamza bun Abdul Muttalibi. Al-Hashimiyu Al-Qurayshiyu. A ti a wara lo. Fa azin lahu, a wara lo, fo laxa ŋuɲa lo, fa in kana jaa yuridu khairan bazzalnahu khairan. Wa in kana jaa yuridu sharran qatalnahu bi sayfihi. A ga na ri, a do xeeri ga na ri, o na tuga xeeriya. A do tana ŋa na ri, kafa tana nti kerni mene, na kafa ke ya busu na kitten ŋa, ŋa yi me kernti. Jerinton pilli. Xa jerinton ŋu me kane de. Ken ni Alla faren pabu tugune. A ti nti kerni ti kafa tana, a kafa ke be ga kitten ŋa. A dageri katin ŋa, dageri kato ni kerni ti ken ɲa. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, izan lahu, xadi killen kina lo. Fa azina lahu rajulu wa nahada ilayhi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hatta laqiyahu fil hijra. Alla faren gira gemey. A da ragati doroko kampe ŋa, doroko xannen ko fuma, a di gijin giji, a ti, ya Umaru. A di futu kati duwa. Fa wallahi ma ara an tantahi hatta yunzila Allahu bika qari'a. Fa qala Umar, ya Rasulullah, jituka li umina billahi wa bi rasulihi wa bima jaa min indillahi. Fa kabbara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam takbiratan arafa ahlul bayti min ashabi Rasuli sallallahu alaihi wasallam anna Umara qad aslama. A ti Umar, an silame, an ŋorono silamaxu ŋa, ke ta ba manni du ko Alla ga na halike ɲa n xandan kamma. A ti ken ti ɲaana, a ti liya lenki, nan tuubi, na limanankaxu, na lo silamaxu ŋa, nan ke fa Alla faren ŋa, na kalima shahadan ko, Alla faren di takbiru ɲa, takbiru xore, sahabanin cu di takbiru ɲa, ti be su di tu no ŋa, nan ti Umar ro silamaxu ŋa. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin.